Chibai vek ule Pathian khongai na zara cholkar thar kan lo chuang kai le ta a vainun kong ruai tuatan Pathian thu Isu nun nem lo trong le ro ti kan ngai thla ho le don ani assembly mangin lung le ya kan kala he ho kong kan zo me kani vainun kong ruai tu he thu cha hi lalpanen tukina kanin pol na atana kan lo mangle theu don nia amasa in chanchin thamarka jek bunga chang somli pakhat le chang somli pani thu hi lo ngai thale masa ila tin no pang kut chu achela ane na chuan talitha kumi ati a chu chu chemte thoro katia che ti na ni tin me cheno pang chu alo thowa akal thei ta nga la ama chu kum som le kum ni mi ani to renga tin anni chuan makti name nin mak anti lova lalpanat hu malsom ro se amen lali suan ka beram ten ka oan threchin ati a beram te hian anma ni veng tu beram pu te a an rin na an ngat ngama thamuang takin beram pu kianga antla a an pu in atina don lo ti an ria a an pu in a awin an pu o chu an thranga ako nalama chuan an tlan khom dam thin ani an thamuan pui thin lalpa o I hreto ngayem Christian labu number sunga le pariat na Isu nun nem lo tongang che isoi tlukamoya omlo ti hi aphu tu chanchin mumal taka mu tur awang hle a he hlathu hian ring tu tenun diktak apathiana intulut latmi beram veng tu tha lali suwa beram ani na inpoma berami na pu o hriat achaka achon let na thalela aulom lom o heian min ngai to chuatir ani Isu nun nem lo tongang che isoi tlukamoy omlo khamwani ni thuwa khate fuin min ti chak thei fo ti in ala chang bul a han tana he la hero pui em hian ka thin lali suan mizui ro ati te kadu e lo thiang lim to ro ati te keiman ka chol tirang cheu ati te hi kan bible chiarang khan no pang thito nena lali suan thu pe a talitha kumi chemte thoro katia che anti te hi athuk hi adika athamon em mai lali su o hi chu angai nom thina ni lali su o hi moya amoi sakli anilo a o hian thu asoin thil ati thei bokani inun chak tharna atante ichung konat na lai adam le theina turata na te kan ram dam na atana zoram mi puite hian chunglam thirila Isu nun nem lo tong le ro I o riat kan du e ti in I au te ang kan ram hian ti dam amamo ani lali su o kan riat angai ani ama ain ngat ngam te au o hilalpan chon achak thin Joel Austin khan ka fapa chu asual ve thin hle a ka in bul thingku nga alona atlak thela ain ban oitang ram rama a autor tuara kapa katladon minron puivat ro lo tlan chuk vatte a hanti a kei chuan ka thua oi lo lam ka ngai tu man to lo thui oi tongem ti po ka soi man to lo atlak man mol chu ka lawa wangin atlak nat ka lawa wang chuan manmo takin ama chanturin katlan chuk ta ngalani ati thiente u tunge ini a ingtin nge inu ni man thin ti a lalpa a boilo ama chu imamo a apui na ingaya alam I hoi du ani phot chuan I o returin lalpa hian pe ren thinani tuna khan lalpa hi ingaya a o riat I du ani chuan Isu nun nem lo tongang che bichangang che I o riat ka du ani ti in aula Bible kewla inne na asoi du le riat tir che adu apiang returin ril ru le thinung in hong takin Bible chiar na hun thol tak phone ina ati boy theilo
pon lam program ina ati boy thelo lalpa nen chawa hun in man dun na tur chutiak ang lalpa nen na len dun na hun chu in siam apoi mo mani lalpa nen chawa hun i man dun na tur hun thol in siam la lalpan ine na thu sei du aneya khamuan che adu a mangai che ani chuwangin tukina hian isu nun nem lo tong le ro ti in lalpa o riat chak na thilung nun tui ha na le thak le na inei phot chuan lalpa hi electric ang maya chakin nangma a arun trek chok mayang nangma a arun thleng mai do na ni lalpa na thu kan zatan mal som ro se amen itong trayang u lalpa chungnung bermin mangai tu tukina hian thu cha poimo takmai isu nun nem lo tong le ro ti in I thu cha kan pong chuak ani lalpa o hi kan tan dam na ni a ke ni mi ring te hi chuan tong kam chep sual thin ti sual thin kan ni a kan o te po hi lalpa amoi zo thin lo tukina hian nangma zo kin thuron soila lalpa o dam tia yen I mangai na le I khongai na thu te be se na lom om te nangman kan te na pong chuak le la I o hiat du na thinlung kan nei zel theinan kan zain min tran puyang che min chandam tu kan lalpai so Krista mingin kan di le amen lalpan mal som theu cheu ro se ni le nom le vek ule